Do you guys know some French singers? Do you know some of the most famous? Do you know anyone? Have you heard of any French singers? Raise your hand, raise your hand. Okay, in the center, with the green shirt. George Ulma? Oh, the one of the composer. He was more like a songwriter. Really good. You did well. You read those lyrics. He's one of the lyric writer. Very bright. Who else? Edith Piaf. I was waiting for that one. The most famous French singer abroad is Edith Piaf. She was a singer from the 50s. And there was this famous Hollywood movie made about her called Piaf. It was called Piaf. In French, it was another name. It was her nickname, La Môme, the kiddo. It was the title in French. But in America, it was called Piaf with Marion Cotillard. And I will sing one of the songs of Edith Piaf now. Edith Piaf was coming from a very poor family. She started singing very young in the streets of Paris just to support herself. Her father was basically a drunk, and she had a very hard life. So this is a song by Edith Piaf, La Foule, and it's about dancing in the street of Paris and making some friends and then losing them again. She actually took the melody from Peruvia, so originally it's a Peruvian waltz, but then she wrote her lyrics to it. Je revois la ville en fête et en délire, suffocant sous le soleil et sous la joie. Et j'entends dans la musique les cris, les rires qui éclatent et rebondissent autour de moi. Et perdu parmi ces gens qui se bousculent, étourdi, désemparé, je reste là. Mais soudain, je me retourne, il se recule, et la foule vient me jeter entre ses bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans effort nous pousse enchaîner l'un à l'autre et nous laisse tous deux épanouis, enivrés et heureux. Entraînés par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, nos deux mains restent soudées et parfois soulevés, nos deux cœurs enlacés s'envolent et retombent tous deux épanouis, enivrés et heureux. Et la joie éclaboussée par son sourire me transporte et rejaillit au fond de moi. Mais soudain, je pousse un cri parmi les rires quand la foule vient l'arracher d'entre mes bras. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, nous éloigne l'un de l'autre, je lutte et je me débat. Mais le son de sa voix s'étouffe dans le rire des autres, et je crie de douleur, de furie, de rage, et je pleure. Entraîné par la foule qui s'élance et qui danse une folle farandole, je suis emporté au loin, et je crispe le poing, maudissant la foule qui me vole l'homme qu'elle m'avait donné, que je n'ai jamais retrouvé. Olé. So actually people that have a Hispanic background may know that song in Spanish. It's a very well-known song in Spanish.